Dušekut Sikulski Jane. Trećo! Što ne izvajate mikrofon? A započna borbата е на Dušekut категория 82 кг. Шита Николай Романия, Феруки Исмаил Македония Синдрес. Шита. Crven dres Исмаил Македония Синдрес. Судия Янев Любчо, Република Македония. Завърши борбата на Dušekut на технички туш. 10-0 поени победа. Шита Николай Романия. Шита Николай Романия. Първи победник. Следна борба на Dušekut. Следна борба на Dušekut. Истата категория 82 кг. Касабов Ахмет, България, Тан Лонгол, Романия.
Tuž, tu je Nemzat Albanija. Категория 130 кг и победа со туш Дуе Немзат, искусниот Дуе Немзат од Албанија против Берак Љубиша. Категорija do 130 kg, Momčilov Ivan Bugarija, Pegasa Vladenev Ukrajina.